Daddy. Nakakalungkot. Mamimiss kita. Mamimiss kong makita yung itsura mo, Dad. Kasi itong itsura na to yung katabi ko palagi eh. Na-embrace ko yan lagi eh. Nahaplos-haplos ang ulo. Majod. Nandiyan na si Mama Merlin, oh. Lain lagi diyang naong kay kani idaran na yun. Kani batanon pa ni marag ato paningwa paspatik yung gado. No? Nandiyan na yung Mama Merlin mo. Anong sabi mo? Mama. Hirap pahilot. Mama. Mama Merlin ba? Bantok lang makuratan siya inikita. Hinay ra ba? Na? Nahubog nahupong na. Na. Ayan na. So, maraming